Pamirsa ring tengahing kahanan pandemi sanes sayan degdeg durung daat mawasana ring kawentenan hunian hotel pemekas ring Denpasar. Napi malih risampun penerbangan internasional ke bungkah daweg mekatah bulan sane lintang. Kantos mangkin keuningin tingkat hunian hotel mekatah petang dase kantos 6%. Kadis Pariwisata Denpasar MA Desire Mulyani Mausang, daweg kabungkah nyane penerbangan internasional, sektor pariwisata kekantenang nincap, nanging nenten anut skadi pengabdi. Puni kemawinan ring panguntat warsane mangkin, sane sepisana nampenin pikeling nataru kaabtiang side kaanggens ring sajroning limbakang sektor pariwisata ring kota Denpasar. Ring pikeling libur Natal miwah warsa anyane mangkin dahat kaabtiang wenten panincapan utamannya nih wilangan tingkat hunian hotel sida nincap ulung dase kantos sia dase persen. Pai ketandane ngejan tenang yening wilangan inucap sida kepanggih napi malih ri tepangan mangkin sampun nenten wenten pewatesan sekadi dumun. Lianan punika selah pemargi ring bago pariwisata taler sampun kabungkah. Tios panadunan pewatesan pai ketandane taler maut sahe mecikang malih wewidangan Pantai Sanur antuk nincapang penaut wisatawan melancaran ke Denpasar. Raris pai ketandane taler stateng limbakang promosi napi malih risampun G20 sani sukses kemargiang ring Bali kejan tenang sida nincapang pengerau wisatawan. Asmara Putra Bali Pos.